You gotta love it. You gotta light the fire. Turning the ashes into solid gold. It's hard to live a lie when you've seen the light. When you've seen the light. When did we get so tired? How did it take so long? Üle aastad astub Seederit mööda söönt ette ja on olemas Zakaria Begarishvili 51. minut. Kohe ette jooksu peale. Ja tuleb Liotti välja ja seal tuleb 4-0. Ta tuli ka avanemine liivakult, aga söötud Begarishvili on peale kasti Edersonile ära teha ja teeb elust ära ka ja seal tuleb 1-0 Zakaria Begarishvili. Aitalu Begarishvili kannaga lähenesse salis peale. Ja sööb keskel uuesti Beglarishvili väga pehtel ja omaks. Hea tõste oli sinna. Jah, tuleb päris hea poeg. Pedro on kidel saanud ja vaatame, kas realiseerib. Ja kindlalt 3-2. Väliste mängib hästi Beglarishvili kokku, tuleb senderud sinna vära vette ja Beglarishvili saab lööma ka ja on olemas! Jaa, nii suurepärne võimalus. Pennad Fiili ja lõõb ja lõõb Lanti! Ja Pennad Fiili lõõb ja lõõb keskele. Te paned sellise värava jaoks kõige hullema. Ja läheb kindlalt. Nii jalad on vahel, aga nüüd on Beglarishvili kaitis ja lööb! Ja lööb 2-1 70. minutil. Zakaria Beglarishvili, kes muu Flora üks võtme mängijaid, lööb oma hooaja 9. värava.